Kami berada pagi ini, kami sedang jalan-jalan di komplek perempatan Museum Sudarman dari Kabupaten Loyang, Jawa Tengah. Jadi di sini lagi anginnya besar. Ini anginnya sangat besar, kencang sekali. Ya. Ini anginnya sangat kencang. Ya. Anginnya sangat kencang. Ini arah ke Kecamatan Sampang. Yang anginnya sangat besar sekali sehingga ini ada rumah yang kemarin terkena bawah angin besar ini. Nah, ini posisi di sebelah barat Museum Sudarman. Ini kontal semuanya di pagi ini pada tanggal 17 Maret ini 2024. Ini anginnya sangat kencang sehingga ini anginnya sangat kencang sekali. Sehingga yang rumahnya kurang kuat ya, atapnya bisa kotal seperti ini. Begitu guys. Ini kan mulai kabur. Anginnya sangat kuat. Ini anginnya sangat kencang. Pagi ini sekitar jam 6 pagi kami berada di komplek Museum Sudarman. Nah, ini atapnya terbawa angin kemarin. Banyak rumah yang terkena angin. Nah, anginnya sangat kencang sekali. Anginnya ya, ya melebu TV ban. Anu jemput ngaji biasa kalau apanya ya. Iya Kang apa sih ya, Kang apa sih, Kang apa itu sih, Toto titi trem lah. Dari sawah apa Pak Cik, kasih teman. Oh iya, aman. Penting aman lah. Aman terkendali yang penting. Iya. Ini anginnya sangat kencang sekali. Sehingga atap banyak kontal. Timur adalah ke kecamatan ke Kota Kroya. Kota Kroya. Kalau ke barat, ini para petani juga mulai menggarap sawah di Gentasari Kecamatan. Mulai menggarap sawah. Para petani sudah banyak persemaian yang sudah tinggi, berarti ini kurang lebih 1 minggu lagi bertanam, bercocok tanam. Petani juga mulai apa ya, sebelah utara
ini sudah tanam, ini mulai di sini seminggu lagi. Larannya juga mulai semuanya sudah mulai siapkan. Ini anginnya sangat tinggi ya, ini anginnya. Terkena angin itu mulai atap rumah mulai ya ngelengkap gitu Pak. Ini kalau waktunya tidak kuat. Ya. Terima kasih. Anginnya cepat sekali, besar sekali ke pohon-pohon. Anginnya besar. Lagi nyoting angin. Anginnya gede banget. Wih. Jadi sing kabur kan. Lumayan terbawa angin. Ki dina apa ki? Dina apa wingi ki? Hari apa wingi? Tanggal pira ya? Oh, tanggal pira berarti? 10 apa ya? 10 kayaknya lah, Kong. Telung ini kan tanggal 17. 13-an ya. Iya, mulai puasa. Oh, mulai Ramadan ya. 13 ya benar, kayak kelengkap. Wah, tuh anginnya kencang sekali.